Tá brónam gur sean de a bhíle cuasaí. Níort tá locht. Well, tá sam ar bhealach ach cé go réitna mo chara ní cear go dórlách sé seodaíh. Nar is smuoine mar an glasíocht agus ar an dalam lóga chuir siarmh. Is cum fisin inis. An tairigad ar fád a thuig si. Ó, tá tairigad caite. Ní féidir am chreidhil go nearna si seo. Ceap mar gur cean go ladarin, gur bí mo chara í. Stoch gur mé mícheart. Tá go rá. Tásúla gom... Well, tásúla gom nach bhfuil mé mo chúis náire agus díá dífanis tréis aithna chur etna. Cuir is smaoine seafaideach sin amachchas do chleigean. Cínte tá sásta castal am sé a bheith héin, ní mar ran ar muid creite go scéal. Achan is séna tá a hiiscint ceart. Tuigim sin. Níle sam sa cecha dóic sé sa scéal seo. A cheart am cuairte thuirtear. Ó, catú fánach tamlín eile. Tá sé héin bhí sé ancheanú le réitna go sé amach, gus ní chuile lá hálín se sin go hémas. Tá sé an choirí mar all ar scéal se leog. Catú am thuirtá. Túra cinnte. Ach bhrálim ana cheart a chur ar an martagaí. Ach chuir tú. Ach tá se an. Hemas, dóna marú tatú. All right. Ceachí bheitú den tímas íal sa tear. Géiste leat gur hetain sin an búrú hámáidir inniu. Éús bud a gid a chuáile. A sé chéir chóla me an hátain sinna gána híúir ar chodal túnéala be. Chafas an deolach go láin. Tá sé héon tresal chuúla sa. Catúó? Bhil bhí me cheappa go méidir go sí chuiristeachart, ní nach chéana méidir hála. Asach macht déart thuirú gus friga leit. Ní me sé gar taid a bhíon dá ar maidin a síimlis agus mu ginn sé. Bhil bhfuil is rád sinis ceir de héin agus marí go bheith chuháilet, Tá me in se ggéar a bheith cabhrú agus a chuidúla agus sin ábhfuil go bhesa arm. Ó macht déal áid. Bhí se chu réagum seachaid a chantalach bheit na cúnaí nealach le mu seo. Géiste leit a chulinní lá. Láine loi. Rannan éis má tá droch dúmarart na bí gan na macharmsa ach fós ceapam si go cheart an bhirteine chuil agus an cheisneo lé. Bleidir chuí. A muisio frig seidir agus frig siarú ar a deorháine héinistú. Wa tasúla amach déal, bhuaí me go hímas mo chu pantéol na agus me níos áisiú por Somáine. Ná bé fáte ar tabach, ná régus tú níos ní bheith me sin tearút ná spe go bílagus, má hesin baine bhaid níos mó go agus fáú héine. Ní bheith tún tearún, ní bheith í fária. Well, ba an bosan seag an bhfuil. Tá feart an bór a bhla. Is fear. Se go deas castal le muoín héin. Ar deire? Ar deire. Scíomh méid. Tásúlam... Céirt? Well, go ha me slá go le te mar can le gopot. Ach tá me haar bheith sásta go chas muidir chéile stor. Agus me se. Slán bhra. Be chuil le tá. Slán stor. Slán. Jeez, Éile, má chacam le bhir sa sean chailech sinarm. Haidir tú deice bíta, duna mór an bhagan a tasa. Nílim, sin rug siúil le mar seosar híos má deara. Bhil han sní ananta, sure, form de leicin am marsa for dic man cearna, he? Síle fágam múid amachchas, tá cháil sin trúla cuite bechsad. Ó, bhil ha rómra bír a cháilte an trón ar a hatí se amálacha, he? Á, jau, siadaí. Is capán bit tú gearta. Go mena díomh?
Hi Eileen, fáilte leis? How's Eileen? Bhfuil le balcom téna caí? Fan san áit nuil tú híle, ní bheith misisiigh fannachtain se háhád. Tá mé a chorinj ahraí a bhaiminn seo agus tá mé go dúrach mar garar an ólas fucha. Tá cinna agenda agam. Ba méid fáil anadaí an áit líam má bhainistear ar an stáisiún, go dtí go bhfuil mé banistóir fad tearmach a bheith fellanach. Manata? Eileen, níl éon rud eile le rá agam faoin am seo. Can Eileen? Tá bránum faoin í hana, chaíireach. An níor baint begur snáiteo. Tá súr agam nach rá. Rinne me se hana obair seo. Hannig mé an cinnal ibre bhí siúlagad, agus ní me le ghlacha le amaidí den tortin. Tá tá ort go bhfuil áite go sa ggólacht fós. Eileen, Tás gon go tuair méile agus anrúta. Mar se jobbar dáin segus tá neithna go bé go se fér. Tá deach le chance ó bhaine leharta. Sure cén dára. Dochar? Tá dochar genta híle. A tá feicá man raithé. Sinní an aib. Hannig mé é. Níl mé dal. One sáf a bhín sin. Tá súlagam gur be. Ach gur maithagad ar sanna chuid túir mé. Cé cha bhfuil tú héimáis? Mr. Tá mis cacha leor, an deola chum. Leanna héimáis. Tá trés go le bhhail inneo. Tá heap go tí hísa go musta pan is fiú láid. Ága. Nach an anna túá chuil an bus bé. Éis sé héimáis. Na bhí mar sin má fér. Si tííon héine tá gist. Tá sam gúil chail thóchfuoin na chéile is fiú láid. Gus go bhín níl samcecha mé héana dálacha léidir go dom. Cuir gasan go rúlam sa gur swap peú léimí san an naá. Gus go siúlach le joga cin teileistecha doras an seará go mé bhhaid. Tá sam go má go mecht drochhailir. Agus tuigim go má ceú te goún teart a héime seach cha. Oire. Ní te chuir isteach ná má chums. Ní is sam sa deocha fanna chuú ná liga go na bhirtí. No bra héimeis? Se má se. Buiche mé faoid a groch scéal? Tá gustal. Fi me caiins le mór a tiopa. Dine sé gom faoin bobbúil trásart. Bhil go raibh gilt a stéir i méid. Cefa sa deoga gaiisi sin bheith belt gaiite agus táisií. I gaiiteach mar go madra in bháile. Ar bhaile téana tá sé dhéanam. Tá bhile mo húin. I dtíanú úidir má go mós cóir fphobal, tá man áí carta go méintse. Ní léine má go fót. I ggéirí cúna hóscoite tá muid? Cúna? Ním si gur an chúna bhaach. Níd fémas bicil tamúhaach gur a tróí a gúna bu. Mus cuimra sin farsin. Bhil? Bhí neftan go tíú broch mar víú, ní chuidir si steach ná machart. Ceach leor héimeis. Tá réire. Le bórdaí hamfaú de híliam na deir le se go fód. For God's sake, chuin tú éach í chaisinom. Sní más máda can. Ní sin fi. Ar atá. Sure, táile mar sin lehanne. Sure go dtí teasa is go bí. Dámó. Bhil ex tan cócht. Ne múna má dí a bhain sin carú. Thar lóra na má na héad na dhéh. I léfad an feise cear carúid. Bhain tum crísom. Well, tá súla nach cant fumsa bhí sib. Seo, cancellation price. No you cared. Well, dúirt mami gur hain de cín sin le, bhs na cín de páil. Dráfréart a tíanana tá neamhan tuniu. Aaron, you're all nach joke, relax. I do class about jazz for once. Could you why agus Anna Hamilton? Skip out as rúmdeach faoi. Skatína méil an created. Fu séisteach a diblad, mar eag bhú gríime lena séir híos. Agus léir go bin ar plaicicht a chohins meas weitse. Ca sé go se áhas a seglaid a chu díilteach sáil. Catriona, can't you hang spellju? Well, tá le in mé cuiin.
Má gur me cheappa go tóchannig me gal an os a bailach seo. Ó, sbíadúirecht in sé be. Tá slán fá chu meid tresa. Gat a bhhaine chud ar a bhhair cinint. Hemuis. Tuigim roit, bí na nírin i gúnaí searmh, ach tíar a sé go réana ein. Hemuis. Tuigim nach láir alam. Cámad rud é phlé. Ní taid am sa le rá leit. Ní ra taid a cúisteach ná má chormsa, nu go dánig tus a hartar íste chu chola hórsú na héile. Rud canan cenan in tú demneal na fídóchan. Ach tíar a bheith seachan ar dansásta gur hit rud éach. Agus tá má gáin héin ferrig arm gon tusa bheith chu tiile cantal arm. Níl do chúlad os a testal hartar trodí smú. Na bhí mar sin na hémuis. Bhí bhhaid an agus bhí muid ámhór le chéile. Bhí, béidir. Ben tucha sásta céanan is go ná náfar go eiceil go brachar ístart. Éart úidir caiint sa demneal na fídóchan, speguríonn tú faoí. Tú rá bhádan is a chalín agus. Taid na seamsa le rá leit. Isteach, Stin seo tá seomar site mas cuimhnet. Chula chuirta gead? Tá, é. Cé fá meach? Ceirtáirt? Tá dé ormsa, Tá sé tá. Dí annach ní ceap me go múl háisteach. Ó táíonn seo. Ja, bhfuil níl snéad an seo fáil láthir.
Níle sinnéide a chuil hána mé. Chtosa. Mise? Cé thugart cuairte hort orm sa his mé hachan se fe cuise? Tám ní ramid a hachant. Ó nach ránis. Is céad a bhíar siúlagad? Fis a tuairt rud beag spáiste sin an méid. Spás, a ceapta go am clastrofóbic na rud a chins. Mar rud a géine mé eáil, aber amach é, fágait an bladar. Tám is a ghlacha le cóla sinnéide bhí mé. Ceap mé mar dhealgrah seanna na ceirt, go mé isacé. Ceap siise gur bh roinnt amahhaid smuoine faoi chóirsaí. Bhfuil dé neamhíntas de chóra a grifúr a bhaid seo amach. Déanaim, mas féidir am níos mó ama chahabh letse. Ó, háachtan. Coca is omláin. Tá sam. Fi siú fásach. Leanam ar gach lorug. Chur sé cá orin. Ní léon chean go. Idir Táir agus Tommy Ryan le fáil. Credim se. Gurmágad. Ná mise. Bhís go dóchasach. Níl fá ceann. Tá brawn. Cén fannach dí leis rud amhána héine áil? Ceir bhí bhean Tommy ag tuairt cuairt ar haig, cínta tá ceangal an sin. Ní léon chrathónas. Táda? Táda. Dhéanas mé dhéal. Canan, tá sugat an sacró bhí éadrin? Yeah. Gael éadrum gan éon trom chúis mhór. Right. Wel, ní sé cho siimplí sin. Ní híglam an líne hárins go néit éidir gael éadrum agus Bouta trám bheachan. Sin bealach bháin ar á. Tá mid a riire chanar. Tuigim sin. An hún tá mé géidir rá. Bhain sé siar go mór as an Lendal mo rinne sin Rónam. sé. Tá sú nach bhfuil éon ceangla go mórtach. Ach bhí tú súla díirteach dégan. Í, agus an sinna hiig mé gran cheanna go mórt. Tuigim go thomláin céirt á rád. Má híam an tlí chéanna tam. Wat valt on gang voor dat toe helemaal is? Ja, zo achter. Gaan ze daar niet met bij onze striegers te vergaan? Oh, nach deze boeien zijn ze daar van dit jaar. Je hebt de Belgen valt on gang voor ze bent de braaporters in het. Al van de film als je de hele. Je nou ook chippy voor aan. Dat de chili zich er even uit. Hij de gewoon in was cool op het wat daar te gaan. Ik heb mooi hier en nog niet smoke kindje. Hamish? Oh? Hallo, Colin, ce chóil tú? Brena, détain bheith bhád éidir níos fearr a chaitrína. Goilehid sa síos cheanna me dechuid. Ní bhd an iscar a maithagad. Ní heastain se mar tá deapfid bháilarm. Fanú med. Ó, cá sé gúil Seamus down the dumps cart ó hálan bhéascú siúd. Bhfuil ní bhecha sam sa táda faoi sin is chaitrína. Agus beidir ná bheir duitse rudáin ní ná ghfuil agus an cheistin a chud éir bhhain. Seo cúpla rud le Robbie. Go many picturí seo ar látaobh dit, ceap mé go bhile dúd. Ní lána picturí dúin go léir le cúpla bliain nús. Má ceap mé gur bhile brana siar an den éis ríist. Gur am hagad fanessa. Is cum faoi. Mae buic fe tis ag smuine orm, sna mento seo chórsta. Tá cúpla ceann an sin dó héana agus an haicní. Go jazz. Rinne sé job mac an enterprise sin sa gera.
Ní deir le sin fós. Níl. As go gonne é muid ar gríthe é. Os cum leat bra mé or se báil, an fan ámanis. Tuigim, Tá fragra ar a bhin sin na chalíonn. Jo me sem a bhela chéana amach. Right. Hello? Cénát? Ba sé fith nóid, oké? A bhí híl. Se? Bhí sa fnach leat. Fánachlum? Se? Wel, gyda bwyd? Is tólam go bhfuil ólas a gutsa a chawróch lepsa. Ní dóla mai. Míhal, cuinig sir I daintin. With a cíntin af fac. Gadasta mit a rálam. A chach solas a gás seo. Tá go leor daoine trína chéile a maile mar jouler. Tá sa mar sin. Ach ní mis an cabhrú leat. Tá brón orm. Sláin Sailí. Well, bhfuil tú fánach tartúád? Támal bag cabbí. Tá cúpla rud le réite go sa stáisiún radio. Stoi go léimín seine tuairte a chúnaí fósan sin bhfuil. Tá. An go méid scuilní cutla mála fós nacht. Sta dóna cloisi siú. Go me cehaachta céar ná be? Scafe beidir? Ná tá sé dúnta. Beidir bh cheachta chuide go na hackney stickers sin go tisteach sí agus suastíí an bhar leis an fóma sin. Thanks a haig. Can nach dáis. Agus aber le Vanessa na flyers fiú tisteach freisin. Wat se go deas cóla hiút go loch gná áitiúil. Ar go mórróir túúd atá leanach de réile gnáin sé nach maidin. Céir seo? Os sin cyda na tag a taint a leigig mag, tas go tain an graf vesla vín ar hag. Ceidir tí faoin hackney. An stoi go be cólach techní Vanessa go sa bheith bhí geiste gé. Is caiime sem ma. Te mar tíú? Slán. An hí. Seo dé san túú cúna bhna na bar hí. Go leis ce báda a caiir me se bheith amach. Ó. Céir le níos lóthra? Ó nírá? Héidir na mráda dé san. Déann siad a bháin agus deanann siad eile. Ní círa mar sin. Tá siad ar fád mar a chéile. Well, ní ar inis is a go bháin nach ra síl an ré am héanis na mrá. Lig me cead op siúil orm. Agus tá mé ggéar bheith cínte nach dálód cé óid. Cífá, céan an záulart nó cé hartá? Iar is cum faoine seacha. Áinn seo, bín tú níos cúra mu. Bhí na stocha. Aber mar seo, gurn seasta go gap muinte an bhile, well go gapan siad go tú de jaallcríochna. Ní bud bleachtam sin gaiiríomh le me cheangal sé sin sin gáid. Imníart go íoch. Cén ar a baint na páirtam sé dééis nóhaach. Chaidí se lochta chuir a gona cinnte agus fug siad me. Níl sé féráil sa bhfuil. A go leor sa síl nach chuil féráilte? Tá sé de nós ag daine an lochta chuir a gona cinnteile mar bhfuil gaiirí lopéin, agus de ná tuchan iad ar bhfuil gaiirí leis. Tá muinte an bhile se eisteach méchaí. Tá. Ach, beit sa ceartta dééis amach. Déanna me sé siúráilte chu sin. Hennis, crocha. Jesus, sí look at the type sin or the gint. Nís más na sin, tan cait ta mwy. An cat? Sgil tag a cait am has a wala, tas a gailin fin hackney. Oh, Jesus. Tita go lian nush. Hyn sa?
fuck's sake. Listen, I'll move. Eileen. Tá sin andait me se a chuir an ólas a bhanadaí. Well, friel mé níos luúthe. Aber amach é. Rinne mé aithneáin ar cheadan is Robbie. Bhí mé géirí go lenach an seirbhís a rá. Rinne tú céirt? Rinne mé aithneáin bhréigech ar an gasanat. Ní ro sé de ceart agad sinna dhéanú. Ba leis sin an gró agus ba é sin mhach. Agus má chara. Cara? Ba bhrá an cara hosa ag baint tarfa sa bhás. Tá sam gro an méidir rinne mé mí cheart. Ach ní dhearna mé le hen droch fes ar Robbie. Tá sé róháil go leis céalta. Tarm na conta sé. Bhí an méidir ina tú nárach agus tá bhaite. Tá muinealart a chaín. Bernie. Níach tú Ciara hart réin an socha bhí me gur a casala. No, Jason níacha. Agus bhí bhah sí ficiam nearna mar sí gur tasecha. Ce a gceist le sin? You see, Jason, sin an tara a bhíonn ar two-timing. Chéimach a satsa? Agus I mean, cedal bhí tú súla héis chuí chatulathe. You know, it's more náidthe. Yeah, well, bear that you are here with the relationship pain. Just I saw the phone stack and no in Elle. Gosh, ced a gceist le sin cén relationship. Mas two-timing the gceist that, keep nach going to gceist ar Mícheál. Tá cleacht do wathe gceist nar sin. Bhí mí ar sin admh. Níl sam, ach bhí sé aisteach nach rá. Fí. Tásúla mar her lover's tiff against dead. As if friala. Ní bheith sibh leath chócraáilta faoi hinnéad. Tá méid is a gcuibh céhí hain. Céir do gomcha. Aber amachcha. Nábach.